Denpasar Utara dengan mempersembahkan Sura Kastura. Hadirin selamat menyaksikan. Om Wanu Badaraka Reca Wiantu Iswata. Sakweki ganang jenana suda berada. Oye wangi tergangguane. Oke. Sira manusané renatang kakenaning tulaking pamidi. Uriapan langia mreket sengeti gatini ganak tatua carita. Uri pencaki ganak triguna sadua, rajas, tamas, ya temah-temahaken sabda tiwiri. Sawit nian samakan temah-temahan. Ana ingkang surupa, dana, guna, kulina, yowana, sura, wakasura. Sawit nian makuit para jana, wan kumenget ri geramane penandikan manusia. Wang rika tatuan ikang aji. Wadian sumusupan dening sabda timira sawatek wredak jana kabeh. Somakan juga. Tuan luput watek para nata praja nata nuwit. Wadian temakueh saha watek ikana. Nata praja tan wenget ri sodani monadi sang ngawon. Sangkaning pangerisan sabda dini. Mawinan raris makueh para manusa. Kasalimur antuk sabda dini. Tan luput para ratu ring jagat. Sawit nian samangkanan tiang awor gatene ganak. Puja muang weda. Yaya kaselipur dening rajas muang tamas. Nguni-nguni ri sada kala dina nating wali, angawawa baraja. Wadian anameki kunang sotaning menadi-nadi. Uruk sira ring weda bakti ring dewa dharma lupeng pitra puji. Sawit nian samangkana makueh. Bakti makaro nasih tunggal yatra. Nanging ri kahanan ikanang kali sengara. Mabeda kahanan ira puya. Wadian sumusupaning dening sabda dini. Sawit nian samangkana. Wadian temakueh sang ngawon nata. Ngelaraken mirandana. Tan kuluput, tan mureket seketi, tan murati, tan supeksa. Lawan walu berdia makabeh. Uriantukan para ratu makueh. Kasusupan antuk sabda dini. Mawinan raris makueh. Para ratune sane nenten rela, nenten geger, ring sarining uger-uger sastra. Punika mawinan para ratuné mamirat risada kala mangwawa bukti. Tan éling ring sotaning manadi ratu. Tan éling ring sesananing mangawa praja. Wiwitan yan samangkana kadian kasusupan dening sura katekaning kaasura. Sawiréh samangkana tiang kahana sabda marwanta di kanan keganatale. Biasa. Om Nanang Para Ratu Boyé Payu. Yén Déwa bakal usah ngupapira panjak, ngupapira kahayuan praja. Yén Déwa lenga kapining panjak, panjak Déwa né meni bali. Mapuara makuéh, para panjaké saling arsa, saling pati, saling tebas, saling beranti. Ulian Déwa sing pati kapining panjak. Sawiréh mangké, Pak. Tegakaken budi, tegakaken jana gati dharma satu nuraka nanak. Sawiréh mangké, Pak. Kawicaksanan tegakaken. Kadharman tegakaken. Kawitnian kasidan, kupanguh, wasudaiwa kutumbakam. Sura kasura. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ini boleh ya, nyaman, nyaman ada ya. Ini kene sakit. Iya, Man. Man, Man, Man. Jangan ganggu nanti. Bibit tata sudamala. Sudamala berasal dari kata suda yang berarti bersih, suci, atau bebas dari sesuatu, dan mala yang berarti jimat, gatot atau takut. Sudamala yang berarti sang penebat atau pembersih segala dosa dan kesalahan. Malih ngamol katatwaning cerita. Identik dengan tokoh Sudamala dalam pagelaran wayang Bali dan dilengkapi dengan aktivitas dalang ketika ngatur nyerita Sudamala. Salah satu wayang yang dipakai adalah tokoh Tuangan. Ada juga referensi pewayangan menyebutkan bahwa istilah Tuangan berasal dari kata tuak lén yang memang berbeda dari tokoh kebanyakan karena berdarah putih dan berkulit hitam pekat. Ngamol adalah istilah Bali ketika seseorang meninggalkan aktivitas yang biasa dilakukan. Dalam kisah perjalanan Betari Uma berubah menjadi Betari Duta dikarenakan suatu kesalahannya kepada suaminya Betara Siwa. Sehingga ia pun diusir, dikutuk oleh Betara Siwa, lalu tinggal di Kahyangan Setra Gandamayu dan hanya bisa kembali ke rujuk asal apabila diruat oleh putra bungsu Pandu, yaitu Sahadewa. Pada suatu ketika Betari Duta bertemu kritisnya pemahaman tentang Sudharma, yaitu konsep gelap dan terang yang harus bergerak secara seimbang untuk mencapai sebuah harmonisme. Dalam istilah biofisika, bergeraknya komponen secara sistemik, itulah yang disebut kosmik. Dalam istilah Hindu disebut Somya. Beberapa aktivitas masyarakat mengacu kepada konsep hitam dan putih Sudharma, seperti halnya ritual yang bumi mendunia, kesiman juga menggerakkan tualen papeles Sudharma yang menjadi dasar mereka. Itulah semestinya kita tidak pernah melupakan konsep Sudharma. Kita harus menjaga eksistensi Sudharma untuk sebuah kesejahteraan. Jangan sampai tualen ngambek. Inggih. Sang Hyang Sunyatana. Wah, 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 wah. Adi leliak kumatap kumitip manta. Saksi pun hawa pada mermi sang patih. Oke, hana sarwa prarangit sayangan setra kadamai. Dini wara dini waringin aku, laksana kemon sarwa ruminas ritual penasaran. Anu, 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 ini sinuhun wani balarane balarane. Ana waringin siksa. Ring bangunan. Ana ring bangunan. Ana ring waktu. Ana ring kayangan. Ana ring pasukan. Ana ring pampatan aku. Pinaka panglepasan jiwa geni putih. Waradia pinaka pangumpuling jiwa pramana. Masuk sira ring geni manusa. Usung agung kawruh ring sangkane. Oh, nglepasan geni petang. Sangkane. Wajah asem sang Cepaka Gadang. Wah, Cepaka Gadang. Om Santi, Santi, Santi. Om. www.parangwanti. Dan hadirin, mari kita saksikan bersama Tumenggung Dwasa Peda. Hadirin, selamat menyaksikan. Yéning maka sujatiné anaké buka Déwa Langkang, nglepas sengsara. Amet di kandang tirta amerta. Wéka kedér awan sira, lama kada kasida, nak lepas sengsara. Uri wau mangkana watian wékojan sira sangkan. Yan mangkana kade pangandikan sira ingan iki. Tumut yaya dewi sira. Awit puniran sira sangkan. Yan mangkana awit puniran sira. Wékojan tumut kane ire sangkan. Sang Garuda. Om Santi, Santi, Santi. Paduka Betara Sang Hyang Kawiswara Saraswati Guru. Mangkana maka pamurwaning I Galang Kaca. Uri awur kalaning tri brahmana marwanteng ing kandang jagat Walanda. Ana sarwa talu, ana sarwa sato, katekaning mansa makawin. Riwus manresti Sang Hyang Kali marwanteng ing kandang Mayapada. Mura, mura. Mura, mura. Dadi ya, ya, dadi sang dilakon ira sira sang manusa bersama. Remuhun manusa aduwe akan dikandang idep wibaraya mapakayu kandang jagat. Ewala mangkin dadi terlibat gunang kaya marwanteng ing kandang jagat lemah. Dadi juga minget ingsun rikala ing purba. Ri awor manusa bersama. Pangawa ikanang semaya baya diri. Iwan beda kayu mangkin dadi itu bersama tan sida angrek tunang diri. Wana jana ruk, samudra ruk, jana jepur ruk, mata-mata watek buta budi, berkala-berkali jin setan, mamedit, mamedit dedemit. Buta pisaca bersama langsung marwanteng ing kandang budi. Watu-watan manusa, luwih kadi ingkang raksasa. Bersama manusa tinikat agna. Ulang 4000 katekaning sabda tinira. Loba, moha, mada, krodha, wama, kali matsarya. Wanda juga. Ida Bapa samulian ketiga. Dana mapuk ulian kasugihan. Guna mapuk ulian kawisan. Kulina mapuk ulian katurunan. Yowana mapuk marasa déwék nudrama nusikan. Sura mapuk paninung minuman. Pasuruan mapuk ulian setada marasa déwék menang. Pitis dadi nomor satu. Makejang anak ngepung pitis. Matemahan lipia, mah dari Sang Hyang Agama ketekani Sang Hyang Wati Sastra. Dadi misak-misak ngaturang bakti ring linggih leluhur, ring linggih Ida Sang Hyang. Agama dadi tameng, anggon dadi déwék. Sang Hyang Aji Sastra, sahabat, matemahan lipia uli sira manusa bersama. Dadi lindung, lindung menghindar manusia. Iya, iya. Uruk dia tanah jagat orang dia, matemahan nangis, punya seribu. Geseng-geseng ring ngaseng-ngaseng urangé berdiri. Ginya-ginya. Om Santi, Santi, Santi. Udah. Lebih ke datang. Lebih ke datang. Moga-moga tan keni kanang sut-sut penerawa. Muang pinulang ing pamili. Uyapaning suluhan yang ucara ketulang tatuaning carita. Mijil Sang Hyang Kawiswara murti tansah. Mungguh pulang tatuaning carita. Wurnane. Wurnijil polih sira. Manut suta jangan wanya. Dimakan utuh ayu dia pura. Kautus lawan Prabu Nira Sang Rama Dewa makan sidang amet. Dewi Cita Malawan dan ini kanang tawanan suku. Uri lampah nira kadang dening watek ini kanang praksasa bersama. Uri apat ira rasa hukum utus sutanir manggaran. Wengken anu. Watek ini kanang praksasa bersama. Uri lampah. Uri lampah itu kaya mangke. Nang kencang-kencang kemaluan dari kanang tawanan. Oh. Yo turun sama kono. Muri wikin boya cina marut suruh kanan wane. Hoi! Anu, anu ini. Benar betak cak anu makai iki kita tanggungan pecah apa kata-kata. Iya. Wah. Hei. Wah, menara pecah, dan urat pecah gitu. Mangkana juru walah sira dasanana putus para raksasa ira lamakana sira ngeseng sira manut. Oh, ayo sudah. Sira manut demi berbalik kalangan balik. Muani akan Karangasem jagat aling kuda. Yang memberikan bias cahaya sebagai sumber kehidupan. Kerja sebagai tenaga hidup dan maju segala kami tiap hari. Tatkala sang teja bersinar tak itulah tanda gerbang pralaya telah dibuka. Apabila teja dalam tubuh manusia melebihi yang semestinya, sifatnya akan menyerupakan sastra dan menghantarkannya pada kehancuran. Lontar Bali sederhananya menyebut, ketika sang surya menjadi sentral daripada rotasi bumi dan berputar sesuai dengan porosnya, maka itu disebut sida karya. Siang dan malam, gelap dan terang, semua itu ada dalam genggaman Sang Hyang. Ketika ada dalam transisi siang menuju malam, itu adalah Sang Hyang. Semua tergantung padanya yang disebut Sang Maha Adhikara. Ketika sang teja tak bersinar dengan semestinya, maka semua elemen yang ada di makrokosmos menuju kehancuran.